I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa noh ka manbei ya ka khon kynthai yong ka kawa dang 3 snem yrta, hapoh yingkoi dngiem, namo ha thaw bam u dngiem ha kawi ka zoo wa tip kam ka Tashkent Zoo. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Kawi na ki manbei da chah case ko da ka case pynyap bru, namo ka case murder, hadien wa da em kti ko wow noh ya ka khon kynthai yong ka kawa dang 3 snem yrta, chapoh krem u dngiem, ne yingkoi u dngiem, namo hapoh thaw bam u dngiem, ha kawi ka thaw psan mrad wa em hapoh ka ri Uzbekistan. Katæ ka thaw psan mrad da tip ya ka kam ka Tashkent Zoo, heiwa katæ ka manbei da noh ko ya katæ ka khon ko heipor wa yah lai pait mrad ko ka ha katæ ka zoo. Itæ i jia ryngkat wa katæ ka video da yoh ki wow ring na ka CCTV camera kawa em ha katæ ka zoo. Ha katæ ka video da yoh i leh wa da em kiwa kreh na katæ ka zoo, kiwa da yamareh pynsmat yow pyllait ne yada ya katæ ka khynnah na utæ u dngiem, wei da yoh i leh wa rah ki ya katæ ka khynnah ha kti. Katæ ka khynnah da hap ko najrong chapoh ha i jingjrong wa em kamwa 16 feet. Neida wa smat kiwa kreh ha katæ ka zoo wow mareh pyllait im ya katæ ka khynnah, kamtæ da lait ko nei chah bam ha utæ u dngiem u wa da mareh cha ka. Kamwa man katæ katæ ka khynnah da em ko hapoh i sumar ha kawi ka hospital, neida wa da jur wa takha ko, kat wa hap ko najrong chapoh. A ka pyrthai wa pap, da ka bei leh dang hun ko u leh ya ka khon ko kamtæ. Haduh katwon sniaw wa ya ka pli katæ ka khynnah kawa dang beit kawa ym pu tip iyi iyi, kmen beit he ka pli hawa yoh mrad, hantæ da noh ka bei ko ya ka chapoh krem u dngiem, mut ko ka u pynbam dngiem. Ish, em bha wa smat kitæ kiwa kreh u yoh wei wow mareh ka ya utæ u dngiem. Mei tæ na ai tæ da yoh u ka u bam. Katæ ka khynnah mem u chah bam ko ha utæ u dngiem, tangwa da dup ko u thiah hospital neida wa da mynsaw jur ko, hadien wa noh ka bei ko ya ka najrong kril chapoh krem utæ u dngiem, iwa jrong kamwa 16 foot. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ka janmiet. Ya ki khubor da poi cha wa kut, i khublei ya phi waroh, sniawbha ham da mo ya subscribe ya u new channel, khnang wa yoh pteng cho cho phi yoh ya ki khubor wa thymme. Khublei chibun.